Atu Chinland Council i atu lio ti a rianṭuannak tete nangmah na chim khawhmi le cun zeidah atu lio an i timhlamhmi si timi te kha fiang deuh in na kan chimh kha kan duh ko. Siseh. Chinland Council hi atu lio ah kan herh tukmi kan miphun nih Kawlram ah 1988 ah 62 ah voikhat ana ting um voihnihnak 88 ah um i 88 ana ting lio ah khan uknak an lak lio ah khan a rak buai tukmi cu alternative government kan rak nei lo. Alternative government timi cu mah lio ah khan Ne Win cozah socialist pi kha kan thlak khawh. Mipi nih kan doh le kan thlak nain amah a sa van ṭhu dingmi institution kha kan nei lo. Kan neih lo tikah kha lio i a rak buai tukmi kha atu ah kan lung a piang tuk cang. Minawng hai nih 2021 ah uknak a van lak ah hin 88 bantuk khan kan van doh hmasa cu mu mipi nih tapei kan van moh tapi lung sin a van kan kah cu 88 star kha si ko. Anih cu tapei hmoh poh kah thah si ko caah khan a van kan kah colh nain kan lung ah a chuak colhmi cu tutan hi cu democracy a karlak ah caan karlak zong van um cu mu kum hra te kan van ti ko lai cu 10 in 20 tiang kha mino tam tuk nih an van i tel lawng si loin CDM zong tam tuk an chuak. Vuanṭhan vialte tam tuk kha khi Min Aung Hlaing kuttang rian kan ṭuan kho lo ti an van chuahtak tikah Min Aung Hlaing cozah pi kha 88 bantuk phut van thlu seh law a sa ṭhu colh dingmi kha kan hau cang. 88 bantuk kha kan duh ti lo. Fimnak a kan chimh cang kha nih khan. Cucaah Pi Chawng Su level ah hodah lut lai ti ahcun CRPH parliament um cia thim cia an si cu mu. Cozah ah a suh ah NUG va kai ko hnga. Pi Thawng Su a sin. Chinland ah teh hodah hau ve. Ha Pi Thawng Su pi lawng lut lai la Chin pi ne ah teh pi ne su ya hodah lut lai. Cucaah cun Chin Chinland Council cu pathum in phuaih si tuah a si. Pakhatnak MP thimmi vialte mu mah pawl vialte kha parliament a neih ve cu Chinland Council nih. A pahnihnak Chinland government cozah a neih ve cu mu. A pathumnak cu te te dan ra suya kan ti hna i CDF hei ti ko sih te hriamtlai mah kha pathum in kan van tuahmi nih khin zeidah langhter ti ahcun Min Aung Hlaing cozah maw kan van tei maw anmah nih maw kha uknak ka ap cang ti seh law vuk ti a lut ding a kan hruai colh dingmi nainganzi a sa thu te Tawlhanzi cu CNF nih a tuah cuahmah kho. Nainganzi a sa thu kha kha nainganzi a sa thu ding ah vuk a lut dingmi Chinland Council si hau pine level ah. Cucaah cun Chinland Council hi kan herh taktakmi si. Van kan pe seh CNF nih ma hruai hnga, CDF nih ma kan hruai hnga, kan buai dih lai caah. Le atu cu buai ti loin a um cia te kha amah nih a kan hruai lai caah Chinland Council cu tu i ka van chimmi zawn ahcun a biapi tukmi si caah khi ready in kan khattelei in luh a herh ahcun a kan luhpi colh dingmi bu kan i neihmi hna si caah an rianṭuannak hi a biapi tuk ti kha nainganyi ayah mu politics in kan zoh ahcun khi kan dirhmun ah a biapi tuk men si timi van chim ka duh. Cu pinah Chinland Council nih zeidah a tuah cuahmah ti ahcun CDF bu 18 an i fonh tikah kha ai fonhmi vialte atu khi Laitlang ah bia kan chim lengmang mi siseh kanmah lak zong kan chim one comment one budget in kal kan i ti lengmang hi i one comment ahcun Chinland Council ah kakuai ṭhan ah zong um cang caah kan kal kho nawn ko cang. Atu khi kanmah chung belte ah CDF in supporting group tampi an um ve tikah tlawmpal tete anmah an support ciami le anmah i an rak cawlcangh ning nih khan full force in khin one command taktak ah zapi funnak kha cu a van um kho thlu lo nain 60-70% a kal cang. Le one command bantuk kan si ko cang i one budget tu cu kan kal kho rih lo. Cun supporter pawl nih khan ramleng supporter maw ramchung supporter maw anmah te phaisa bawmhnak le vei kha a kal cuahmah rih caah khan hi zong hi tukum in cun 2026 ah hin cun tha tein zoh usih law kal usih law one budget zong tin dah kal khawh hnga ti hi atu hi upa nih ceih cuahmah mi cu si. I Chinland Council cu zeitluk in dah biapi tu cu nai ka chim cang caah khan amah belte nizan tini ah bia ka chimmi ah public zong ka chimmi ah bia an ka halmi an lung a piang lomi pakhat te cu Chinland Council cu nainganzi a sa thu si lai cu Kawlram nainganzi mu atu ka chim cang pine level ah CNF tu cu nainganzi a sa thu ah a lut dingmi si lo. CNF ah khin parliament a um lo cu MP thimmi zong um lo. CNF cu lennek ngai tawhlai a si. Armed revolution a tuahmi si. party cu si. Cu party cu Tawhlanyi party a si fawn. Nainganzi party si lo. CNF khi. Tawhlanyi party ahcun duh ahcun CNLD pa zong lut, NLD pa zong lut. Zeicah cun Tawhlanyi cu pakhat lawng si, revolution cu pakhat si cu. Party tu cu tampi um kho. Duh le communist zong si ko la. Atu ah khan atu CNF ah khin Chiangkhai pa zong rak lut si la, ral ka doh ve cang la lut kho ko. Kha bantuk party kha nainganzi party si lo caah. Cucaah cun CNF nih aa timhmi cu Lai Chin pumpuluk ah Chin miphun Chinland ah kukan cemak bu phan ti kan ti lengmang mi mah te khuakhan lairelnak le federal sanit le democracy si. Cucaah tu khi Chinland cozah khi va lut hmanh sehlaw anih khi tlawmpal te cu direct a lut colh rih lai lo. A hngaktu a zohtu kan um hau timi kha ka chim lengmang mi si le Chinland Council atu ummi khi cu nainganyi a sa thu ding a biapi tuk ti kha van chim ta ka duh.